1997 сыл балаҕан ыйын сүрбалтыс күнүгэр Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын уурааҕынан Ньурба бөһүөлэгэ куорат статуһун ылбыта. Ол сылтан номнуо 18 сыл ааһа оҕуста. Онон куорат 18 сааһын бэлиэтээһин хайа да өттүнэн оруннаах буолла. Бу күннэргэ Ньурба куорат сокуоннай сааһын туолар төрөөбүт күнүн бэлиэтээтэ. Роман Саввинов салгыыр. Биир өттүнэн көрдөххө, 18 сыл диэн бэрт кылгас кэм курдук олорон, бу кэм иһигэр Ньурбаҕа балысханнаах сайдыы буолла. Онон куорат 18 сааһын бэлиэтээһин хайа да өттүттэн оруннаах буолла. Куорат күнүн тэрээһиннэрэ Кыайыы 70 сылыгар Ньурбаҕа ырааһырдыы сылгаранан ыытылыннылар. Куорат төрөөбүт күнүн бэлиэтээһин Сергей Васильев аатынан сынньалаҥ пааркатыгар түөлбэлэр парааттарыттан саҕаланна. Бу ылбыт биһиги Ньурба куоракка благоустройство ырааһырдыы, көҕүрдүү ыла биллэриллэн, туох баар тэрилтэлэр бу үлэҕэ кыттыһаннар, бу кыра улахан орто тэрилтэ диэн арахсыбаккабыт биир киһи курдук буолан үлэлээн үлэбит түмүгүн көрөн эрэбит. Онон хыл аайы маннык үлэлэр барыахтара дии саныыбыт. Онон эһиги хылы биһиги оҕолорбутугар анаары турабыт. Онон буола уонча детская площадка, спортивная площадка үлэ киириэхтэрин биһи былаанныы сылдьабыт. Куорат төрөөбүт күнүгэр анаммыт курдук бэрт чаҕылхай күн туран биэрдэ, онон дьон бырааһынньыгы бэрт сэргэхтик үөрэ-көтө көрүстэ. Араас спортивнай күрэхтэр, ырыа-тойук, күһүҥҥү ас-үөл дьаарбаҥката ордук дьон сэҥээриитин ылла. Ийэ сылгы этэллэбит баһа этэ. Үчүгэй баа бырааһынньык буолбут. Увеселительнай эн барыта үчүгэй баата кааста. Бу курдук Ньурба куорат сокуоннай сааһын туолар төрөөбүт күнэ бэрт тэрээһиннээхтик бэлиэтэннэ. Үгэс быһыытынан тэрээһиннэр бырааһынньыктааҕы салютунан түмүктэннилэр. Роман Саввинов, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.